Pada tahun 1979, 2018, dan 2021, gurun Sahara pernah diselimuti badai salju selama 1 hari dan badai salju yang berlangsung selama setengah jam. Laut menjadi salah satu daratan terluas di dunia. Meski indah, faktanya laut menjadi tempat tinggal hampir 200.000 virus dengan jenis yang berbeda loh. Jerapah di alam liar hanya tidur sekitar 20 hingga 30 menit sehari melalui serangkaian tidur siang singkat sehingga mereka dapat tetap waspada terhadap predator. Gigi berang-berang tidak berhenti tumbuh sehingga mereka harus selalu mengunyah